Sa Pilipinas asin sa DCGB. Hatod sa Indo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Mga tugang headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw din Biyernes. 4 na barangay, kagawad kan barangay San Roque, Tabaco City, pinatawan din sarong bulan na asin sarong aldaw na suspension kan sanggon ng panlunsod kan Tabaco City dahil sa day pag-atinder sa mga flag ceremony kan barangay. Pulangi Municipal Station naka-alerto bilang preparasyon sa National Basketball League na gigibon sa Gymnasium Campulangi Albay sa Agosto 17 hanggang 18. LTO Bicol inanunsyo ang pagpapalawig sa extension kang renewal kan mga driver's license, student permit, conductor's license at rehistro kan mga bihikulo as in medical certificate na expired pon Hulyo 1, 2026. Saint Dominic de Guzman Parish kan Santo Domingo Albay, imbitado ang publiko na makisumaro sa aktibidad kan Parish Fiesta sa 2026 ngunya na Agosto. Sa lado nasyonal, mga tugang Defense Council Attorney Michael Pua no comment sa pag-aprobar ni PBBM sa pagsumiter kan tax records ni Vice Presidente Sara Duterte sa impeachment court. Senado makoordinar sa ombudsman para linawon kung ako ng investigasyon sa flood control projects. Malacanang bukas ang sa pagbabago sa PAC Silica project sa taho kan mga pagkontra. Philippine Energy Research and Policy Institute hinirit na pakusugon ang ERC regulations sa pagsigil sa system loss charges. Sa ibang nasyon, linog na tuminama sa Japan, guminadan ng 30 katao. Sports, GAB mapahiwas nin show cause order, umapaluwas nin show cause order sa mga embulto sa aligadong game fixing sa Maharlika, Pilipinas Basketball League. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Sarong bulan asin sarong aldaw na suspension ang kinakahampangan 4 na barangay kagawad kan barangay San Roque, Tabaco City matapos mapatunayan na nagkasala din simple misconduct. Sa informasyon nako akan DCGB News na pag-araman na pinagsuspende ang sinabi ng konsyal na nag-ugat sa kaso sa reklamang isilangat ni punong barangay Elias Bubeles Jr. kung saan ang 4 na opisyal ang daay nag-atindir sa mga flag raising ceremony kan barangay asin daay man pig-utob na mandato bilang officer of the day. Sigon sa sanggunang panlunsod kan kapadusahan ay pinataw matapos mapatunayan sa ginibong pagdangog na nagkaigwa ng pagbalgar ang mga respondents sa sendang responsibilidad bilang mga ilidong opisyal kan barangay. Ang baretang ini, hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mas mahiwas ang mga programa kan PhilHealth tanganing mahihatod ang serbisyong pangsalod para sa mga miyembro asin mga dependent asin tanganing mapakusog ang preventive healthcare sa nasyon. Sigon kay PhilHealth Bicol, Public Health Unit Head Larry Ilagat, nanginginutigdi ang PhilHealth Yakap na rebranded asin ipinahiwas ang versyon kan dating PhilHealth Konsulta kung saan sa pagi kay ni mas madaling access kan publiko sa dekalidad na serbisyong pangsalod. Sinabi ni Ilagan na ipinapoto ang programa susog sa Universal Healthcare Law o Republic Act 11223 nagsusulong nin mas pinatibay na preventive asin curative healthcare services para sa mas epektibong pag-ataman sa salud kan mga namanuan tanganing makapag-avail kan benepisyo kinakaipuan magparehistro sa pinakarin ni Yakap Accredited Clinic na pwede ning gibuhon sa online sa bagi kan PhilHealth member portal sa eGov PH app.
because of the universal healthcare na contributions po, nagkaroon po tayo ng lakas pag-improve din ng ating mga services. Pag sinabi po natin na improve, nag-increase po ang ating mga packages to 95%. So doon po sa mga inpatient natin na mga case rates, almost times 2 po ng dating package yung ating across the board na implementation. PhilHealth Public Affairs Unit Head Lery Ilagan sa entrevista kang DCGB News. Ang ini, Mientras atod tanto, sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Naka-alerto ang Pulangi Municipal Police Station bilang preparasyon sa National Basketball League o NBL nagigibuhon sa Gymnasium Kampulangi Albay sa Agosto 17 sa 18 ngonya na taon. Sa panginginot ni Pulangi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, tulos na nagpasiring ang mga tauhan kan Pulangi MPS asin Albay Provincial Explosive K9 Unit sa Pulangi Gymnasium sa Barangay Centro Oriental para i-validate ang nagubotwang bomb threat sa social media matapos ang ginibong paneling gamit ang ekipahe sa sin mga trained K9 dog sa pasilidad ligtas sa sindainin anuman na nahiling na makadudang gamit o pampasabog sa lugar. Nakipag-coordinar naman ang kapulisan sa sports coordinator kang LGU Pulangi may kinaraman sa aktibidad para masiguro ang marhayas ng ligtas na NBL sa masunod na bulan. Sigon sa Pulangi MPS, bandang alas 8:30 nin Banggi, kan Hulyo 29 na notaran ang saindang cyber patroller na sarong pampublikong post sa Facebook account na Jack Me kung sain nakapalaman ang patakot ng pagpapasabog sa venue kan torneo kung kaya tulos na nagkaigwanin validasyon ang mga pulis sa nasabing lugar. Tanganing masiguro ang kaligtasan palagos ang Pulangi Police Station sa mga lakdang. Siring kan 24/7 police visibility. Nagpatalid ba ng pulisya sa mga nagpapalakom ng bomb threat o salang informasyon na saruining krimen asin pwedeng mahampang sa magkanigong padusa. Sa ngunyan, mantinidong ligtas asin kontrolado ang bilog na Pulangi. Alagad pigabisuhan ang publiko na mantiniron ang pagiging alerto. Sa tulos na i-report ang pinakaharaning hipatura ang anuman na makadudang aktibidad sa personal man o sa internet. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, piganunsyo po kan Land Transportation Franchising Regulator o kaya LTO Bicol na pinalawig ang visa kan mga driver's licenses, student permit, conductor's license, rehistro kan mga bihikulo as in medical certificate na dapat i-renew kon Hulyo 1 sagkod sa masunod na abiso. Basado ini sa LTO Memorandum Circular MBL 26-5271 na may petsang Hulyo 29, 2026 bilang kasimbagan sa panagos na downtime as in bagulbol na operasyon kan Land Transportation Management System o LTMS. Dahilan kay dahil na muna ipapataw ang anuman na late fees o penalidad sa mga apektadong renewal. Basis pa sa ahensya, mantinidong epektiban extension sagod sa makumpirmar kan Management Information Division na naibalik na ang normal na operasyon kang LTMS as in pinaka makapagpaluwasin panibagong memorandum circular. Mientras tanto, mga tukang pig-imbitaran kan St. Dominic de Guzman Parish kan Santo Domingo Albay ang publiko na makisumaro sa mga aktibidad para sa Paris Fiesta 2026 sa Kamawan ni St. Dominic de Guzman. Base sa opisyal na anunsyo kan parokya sa saindang Facebook page, ang novena mass schedule magpon kasudma Hulyo 30 sin madurar sa Agosto 7, 2026 alas 4:30 nin hapon ang novena. Alas 5 nin hapon ang prosesyon asin alas 5:30 ang banal na misa. Sa Agosto 1 magkakaigwan ng Fiesta Fun Run sa PGRCC Gymnasium sa oras na alas 5:30 nin aga. Sa Agosto 2 magkakaigwaman nin aldaw ang mga aki sa oras na alauna nin hapon asin launching man of my pledge of the lab for seminarian. Agosto 4 yon Parish Day. Agosto 6 papansit ni Ingo. Agosto 7
Alas 6:30 nin Bangiyon, Sumbang Gabi. Ang aldaw kan kapistahan, Agosto 8. Magkakaigwan nin banal na misa alas 6, asin alas 8 nin pagkaaga. Alas 10:30 nin aga, may bunyag. Mantang alas 4 nin hapon, ang misa konselebrada, nasusundan nin prosesyon. Asin fiesta sa parokya, asin kaugmahan sa Bangi, Year 5. Agosto 9, alas 7 nin Bangi, magkakaigwan nin Dance for a Cause sa PGRCC Gymnasium. Mantang imbitado ang gabo sa nasabing aktibidad. Pinagiromdom ni Reverendo Padre Iao Civilian gabos na pakusugon ang pagpangadji asin magtaunin panahon sa pagsilensyo kasabay kan pagbisita kang relic ni Saint Charbel Maclo sa Our Lady of Fatima Parish. Nagpasalamat man si Father Iao kay Father Nolan kasi iba pang kaibahan kay ni sa pagbisita sa parokya. Sa ibong nalado, nagpasalamat man si Father Nolan sa mainit na pag-welcome sa Indakan komunidad kan Fatima. Padagos ang pagbisita kan mga liboto para makapagdulot nin pangadji sa relic ni Saint Charbel. Mantang matatapos ang venerasyon kasi nagkaigwan in Saint of Mass Adjan, Hunyo 31, alas 10 aga, asin pagkatapos dadaraon sa sagradong relic sa iba pang mga bareta masunod makalipas lang kan mga patalastas. At ito ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Bangi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa Patron Saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances.
Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. DZGB Barreta alas 7. Oras Pilipinas, alas 7:20 nin pagkaaga. Padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Nagsayumang magkomento si Defense Counsel Attorney Michael Pua may kinaraman sa pag-aprobar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagsumiter nin tax records ni Vice President Sara Duterte asin kansayang agom na si Attorney Manasseh Carpio sa impeachment court. No comment ang simbag ni Pua sa kahaputan kan mga taga-media. Isunumiter kan Bureau of Internal Revenue BIR sa Senate Impeachment Court kasulman tax record kan Vice Presidente asin ni Carpio matapos mako ang autorisasyon hali kay PBBM. Sa sarong press conference sinabi ni House Prosecutor asin Bicol Saro Party List Representative Terry Redon na nagtaong presidente kan Pilipinas in approval para iluwasan na sabing dokumento. Kinumpirmar iman ini ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa press briefing kan Malacanang. Bako pa pinal ang pagpapautob kan kontrobersyal na Pax Silica Project. Inian siniguro kan Malacanang kasunod kan pangapudan ay papundo ang proyekto dahil sa kaalitan sa supply ng tubig, kuryente asin pigasabing kakulangan sa konsultasyon sa mga apektadong komunidad. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na padagos pang pig-adalan kan gobyerno ang dagos na o ang gabos na isyong katakod kang proyekto kay bahan ang pagiging epekto kay ni sa tubig asin kuryente. Dahil ang digdi sinabi niyang pwedeng pang bago na nagkapirang provision kang proyekto kung ini makakarahay sa mga Pilipino asin sa mga nasyon nakatuwang kan Pilipinas. Mientras nagsayo maman na magkomento si Castro sa kawaranin ideya ni Vice President Sara Duterte manungod sa Pax Silica. Magigirumduman na sa sarong entrevista sa Dahig, hinapot si Duterte kung ano ang sa iyang masasabi sa proyekto alagad da ini nakapagtaunin anuman na kasimbagan. Makoordinar ang liderato kan Senado sa Office of the Ombudsman may kinaraman sa investigasyon sa gabos na imbelto sa flood control scam. Sigon kay Senate Blue Ribbon Committee Chair Senador Erwin Tulfo nan makipaghoron sinda ni Senate President Sherwin Gatchalian kay Ombudsman Jesus Crispin Rimulya sa masunod na semana para linawon kung ako ninda ang gabos na investigasyon sa anomaliyang flood control project. Dideterminaron ninda kung kaipuhan pa ini o dain na magpadagos ang investigasyon kan Senado sa flood control anomalies kung saan itataong kwenta ini nin bilog sa ombudsman. In kaso man handa paman giraray na magpapo din pagdangog si Tulfo, may bagong informasyon alagad mas makaskas ang investigasyon asin pagbilog din kaso kan ombudsman ng hiro mantang haloy pa ini kung ipapaagi sa Senado.
Apera digdi dakol na nakalinyadang trabaho ang Senado kay bahan ng mga urgent na propestong lay, impeachment trial kan Vice Presidente asin investigasyon sa iba pang mga issues. Apera digdi may punto pa ni Tulfo na nasa ombudsman na ang flood control cases kay bahan na digdan informasyon na nakalap ni Senador Ping Lacson manungod sa mga ghost project sa syudad kan Taguig. Pigrekomendar kan Philippine Energy Research and Policy Institute o PERPI na pakusugon ang regulasyon kang Energy Regulatory Commission o ERC sa pagtalaan ng sigil sa Eastern o sa System Loss Charges. Ini ang iniluwas na pag-amyendar kang Electric Power Industry Reform Act 2001 o PERALO araw kan pangapudan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang ikalimang State of the Nation Address. Apera kay PERPI Executive Board Member Attorney J. Layog na dapat limitaran ang sakop kan mga sisingilon na mga konsumidores asin dai pigpapasa sa inda an iba-ibang bayadan nasuhay sa nakapalaman sa IPERA sa aspeto kon non-technical component. Siniguro kan mga ahensya na ang kahandaan sa pagtabang sa gobyerno para makortar ang panghabas ng kuryente asin iba pang lugar sa mga illegal na koneksyon. Sigon kay Attorney Layog na handa ang PERPI na magtabang para maamyenderan ang IPERALO asin dit-dit ng mabago ang power service sa nasyon. Nagtutubod ang opisyal na may kapasidad asin proteksyon ang presenting administrasyon na amyenderan ng IPERALO asin tabangan ang mga consumer na mapababa ang power bills. Sinabi niyang kapag nagdagos ng naipautob na maisog na pagbaba sa mga dagdag singil sa kuryente, sigurado na makipagtabangan ang ordinaryong consumer asin mababawasan ang kaso ng illegal tapping na saro sa mga panginot na problema sa nasyon. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas, makalipas kan mga patalastas. Ini po ang DCGB, Bareta alas 7:24 na ninaga. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DZGB Bareta alas 7. Oras Pilipinas, mga tugang alas 8 o kaya alas 7:26 nin pagkaaga. Kinumpirmar po ni Japanese Prime Minister Sanae Takaichi na suminakat na sa 30 ang numero kan mga individual na nagadan sa makusog na magnitude na 6.8 na linog na tuminama sa southwestern Japan. Katakod kay ni, padagos pa man girare ang rescuer sa paghahanap kan mga survivors sa linog na tuminama sa Kumamoto Prefecture sa Kyushu Island kan Hulyo 28 kadaklan sa mga biktima mga Hapon asin sarong Vietnamese citizen mantang may 61 iba pang individual ang nagsapan ng injury. Nagkapera sa mga nagadan mga trabahador sa Aeon Shopping Center sa Kashima na nagaba ang nagkaperang parte asin sinundan din pagsabog
sarong oras matapos na tumama ang linog asin duminanyar sa mall. Sigon sa presidente kan shopping center, posibleng gas explosion ini alagad sa ngunyan pigi-investigaran pa an ugat kan pangyayari. Mientras tanto na 9,000 na residentes ang na-displace asin pig-evacuar ng ngunyan magtitiner sa evacuation centers mantang agyat sa indaan mainit na panahon ngunyan at sa rehiyon igwamanin 30,000 na mga households ang nawaranin kuryente kasunod kan linog. Nakapag-restro manin sobra sa sanggatos na aftershocks pon kan magtama ang main quake. Sports news, mga tugang ipinahayag po ni Games and Amusement Board o GAB Chairman Attorney Francisco Rivera na makondukta ang ahensya din formal na investigasyon sa kontrobersyal na kawat sa Maharlika Pilipinas Basketball League o MBPBL may kinaraman sa bigasabing game fixing. Sinabi ni Rivera na ang mga players na embeltos na kinakaipuhan na magpaliwanag kung nataday sinda dapat patawan ng disiplina. Ipinaliwanag niya na pagkatapos na maresibi ang paliwanag kan mga players o matapos ang pigtalaan na panahon para magsumiter kan sa inang kasimbagan sa kama-decision ng GAB. Mientras tanto sa Game 1 ka nagapadagos na basketball open category sa Albay Intertown Governors Cup 2026 Kasubanggi. Naginibo sa Albay Astrodome sa laban kan Tabaco City Rising asin Tiwi Clay Masters gana ang Tabaco sa score na 82-65. Mantang sa Game 2 naglaban man ang 1 Kamaligasin Ginubatan gana ang Ginubatan sa score na 79-75. Pag-asa at kabugtakan kang panahon kasabay si Milvin Almoela. Diyos marhay nga pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB, asin sa gabos na taga pakinig, asin taga subaybay kan DCGB. Sa ngunya na Hulyo 31, 2026, saldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Trap kang low pressure area ang nakaka-apekto sa Kabisayan asin sa eastern section of Mindanao. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot naman kang mga localized thunderstorm. Ang parosay maluya sagkod moderato na hali sa norte sirangan sagkod sa norte sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigala umampoon 26 sagkod 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:32 ning pagkaaga asin masulnop at yan na alas 6:13 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohala reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Oras Pilipinas, alas 7:30 nin pagkaaga. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, katuwang po si Jenny Balyarana, si Nicole Ann Gloriani, siring man mga tugang ang report kan Pag-asa. Sa pangaran po kan sa kuyang partner, Miss Jasmine Baloloy, sa DCGB, Bareta alas 7. Ako po si Henry M., ang lalaking hindi inuumag. Ang hapot, masunod na, kalipas lang kan mga patalastas. Yan ang DCGB Bareta alas 7.